Anita, Anita, Merina, Gorina, Nitamoni, Nijumoni, Nikumoni, Sunmoni. Nom taruk donama, ménama, nom ruge donama, ngom magel gumula nom koinang kale payépé nom tappé payépé, lambé siyépé nom milbo siyépé, losi arip giyépé nom ame kala kana nom bemar kane émyépé ngo belik dung nom, doné tatéka nom polo tatéka, rukji mera tatéka, karsing karba tatéka, he Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Lakshmipati, oron bojon no sari murti, anu menam pala no pura purti, oi nom ngo pamala ngo birat okanti, no wing borai, no wing majunai, no wing oru oruai. Silo kolokké nom pelik dung kubong, silo kolokké nom lagi kumabong, urip suda kugom singo tau kumabong, goodbye, bye, bye, bye. Amiksa sosma letik bo juta ngalak sagori, jeans long pant leather jacket fitting na nasa nuba ek dugom na oino mekang kapeguyé go bu nani kageptan mulo ngom kolokké né mulo Lokhimpur nongaliyé émsuyé. Amin oko nang tane mul famous dole émsuyé, dolu tani ayar goktek taruk tanam émsuyé. Sinimai, Mompi, Pompi, Susmita, Debilota, Anita, Merina, Gorina, Nitamoni, Nijumoni, Nikumoni, Sunmoni, Unmoni, Mirnali, Buluga, Putgupidé, amam doné bopidé, ménama kot pumangom na auma pilaila burung tumruk kong dukpidé, amam doné bopidé, ménama dukupidé, lene japor ketumé, bongai nodé letumé, umpanamé takiré, umsang upa moyépén, sé famous dole manol, amam umpa moyépén.